NGAMPABUNG ramsunga pilepo Sûlhnung tu chena mutheya LALRûONG hai LALRûONG ralveng buk duty post lungpui fitli vela insang ve pahni angira akara mishim theina ding vel a uma asak chara lungpui insang tak a uma chuchu arikna ani ante hilai mun hi keichal pale anin sulna mun a hnui taka khan a uma hitaka inthok hin marbil tlang le tuirung phai hai ching taka mu thein a LALRûONG lungchekkawai he NGAMPABUNG su ting panga ni in khua in thokin farlong khat vela LALRûONG ani helung he fit som pahni vela insa fit ri vela lin ani alai lung taka hin hlun takin akoya hi akakna hi ahma deu khan chu lin raklo ana turuk hin chu a her king ting kha an hatna an phet deu lain a her king ting le hin anin kar alinta hi lunga hin lin dewa mi hring rung am ni om tak lim a uma mi masa hai chun LALRûONG lim ani antila LALRûONG tuithup he NGAMPABUNG thlak ting panga tu ta NGAMPABUNG playground tlang ela ani hi tui hi adang lam na tak chu lungpui sunga in thoka hung sup el hi ani alung hi fit som square vela lin ni in alung nuya an na ting pang alai lung nui dewa hin apuk a uma fura lem chu ditto ka in sil na thei ani hlak tin lai chun hi apuk tak hi asin in rem deu el a uma ami ruk chu enkol tumumal an lo no lein mi then khatin an suk koya tu hin chu asin chu mu thei a tana LALRûONG lungvakkung hi lung hi NGAMPABUNG le phulpui khu inkar NGAMPABUNG ramsung khua in thok kilometer khat le achen ve vela la ani achan chen shirna achun LALRûONG in avok hai bu apekna ani ante hi mun hi chu Derek el khobung SDO vangai range malak nazarin a inbol pekin a umta LALRûONG sum rona NGAMPABUNG su ting panga tulbung khole inkara tuirung barak a ani chulai hmuna lungpui le lunglin deu hai chu ro ang hin a vunga tu chen hin hilai hmuna hin sum ala theino ante LALRûONG ban he lung fit som vela insang alin zong fit ni vele asir ting fit khat le achen ve vela lin ani alu ting hi chema fik ang dewin a uma LALRûONG ban fik khom antilak NGAMPABUNG khokol deulaya ania an phomna alawin thuk rakno khom ani thei atlua chulai chun mi then khatin an lo chuk bunga tu hin chu fit nga vela insang chaw anita kum sang ni le som vel khan HYA NGAMPABUNG branch malak na in khun that nok ania tu hin NGAMPABUNG a Pasalțha hailung do lai in ngir tir anita parol pasare hailung tat na hilung hi NGAMPABUNG thlak tin panga trilin lamkol ela ana khua in thoka nai te ani alung hin lin ve tak el ana in thuk tak anuya in phum ani alung chunga hin chemta na pasari a uma tu chen hin apanga in ala sing LALRûONG thlan hi mun hi NGAMPABUNG le phulpuin kara a uma tlang lampuya in thoka zup in lang phak lo deu lam tlang tlak ting panga ani hilai mun taka hen lungtam deu in ting khom a uma an sang zong he fit som panga vel ania achunga in rem ani alaya thil tlangin fit som ni vel chu ni in anlang ahmun hi zol lai ania he lung in rem khom chunga hin thinglin deu le khai khom an umta o mishrang Pasalțha hai Sûlhnung thangthar zaleng hai shit puitu nidinga in langir zing hi in moyin in hlungei de
wang khopui doral pui tona ivengna Sûlhnung pui le zanmu ituna lai khum sang tlom ngai lo wal suklangna lungchekkawi le phingtram dang char ring hlei mi sukdam tu Sûlhnung puya sik tui thing sa tin hai lungsukdamna roi pui an kilna lungkung le doral pui ingamna ngampabung tlang famdai rel changa samang izalna pillei chunga Sûlhnung in rem hai hi Pasalțha ral ngam risang mul limin pilral kaitala khom Sûlhnung ro pui hai hi van hnui zaleng laya sakming bung khopui suk thang tu an lo ne in film na run pui sanga bung khopui shaileng sin khul changno sin Pasalțha misang parul pasari haya in thok khovel mathui tu an lo nita en ngok changlo misang hai Sûlhnung vul jingro pile pu a in thoka kanram kan rohlu kan cheng nang nge alo ni ji suklang tu le street pui tu ring ngir jing hai in lo ni